Ilumut tamassi tikilluaritsi, tassa unnuk livelertunga. Kingullermik liveratta maanngaanniit pingasuulluta siulittaasarput Naleqqami Pele Broberg aamma Kirsten Fencker. Apeqqusiisoqarnikuugami, apeqquteqartoqarnikuugami, taakkua apeqqutit akiniarsarissavakka. Taama amerlatiginnginnami allanut ukua qineqqusaarnermi ingerlaneranni pinikut aqqussaakkakka tassa aamma pulaffigilaassavakka. Apeqqutissaqarussagussi kommentarini allanniarisiuk. Aamma soorunalimi una siammarterusukkussiuk aammalu likerusukkussiuk nuannissaaq. Apeqqutissaqassagussi allaannassaasi malinnaaniarsarissaanga. Kisianni immaqa tassa aallartilaaginnaruma. Kingullermik, Usi, suminngaanniit malinnaanerlusi aamma kommentarini allalaarsinnaagussiuk nuannissagaluarpoq. Apeqqutissaqassagussi aamma nuannertaqigamik qanoq. Ukua apeqqutissat nunatsinni suminngaanniit, soorlu ilissinnut pingaaruteqartut, soorlu Avannaani immaqa eqqartugassat imaluunniit apeqqutissat Avannaanut tunnganerussapput imaluunniit uagutsinnut sassartunut pingaaruteqartorujussuuvoq aamma apeqqutit sorliit qanoq pingaaruteqartiginersut nunatsinninngaanniit assigiinngittarsinnaagamimmi. Nå, torrak nuanneq, takuakka makkorpassuit, Steffen Johansen, Steffi, Sisimiuninngaanniit, John Møller, Aasiaat, represent, torrak, aamma Nukanunnguaq, Nuumminngaanniit aamma malinnaasoqarpoq, Sisimiuni Aasiaat, Kulusuk, Sten Rode, tikilluaritsi tamassi, aana aamma Qinngutsinninngaanniit Nuummi. Aamma Rasmus Mads Olsvig, Nuumminngaanniit aamma malinnaasoq, Paamiut, Kangerlussuarmi aamma, torrak, Maniitsoq aamma aana ataaseq, Karl Christian A. Tamassi tikilluaritsi. Nuanneq nunatsinninngaanniit taama amerlatigisut illoqarfiit tassa malinnaasut. Kingullermik aperisoqarami, immaqa tassunga tikiinnaleruma. Danskinut taamatut qinnuigissallugit peqqinnissaqarfik pillugu apeqqusiisoqarami, apeqquteqartoqarami, aamma aperivoq kingunissaassuuppat. Tassami nalunnginnatsigu tamatta peqqinnissaqarfik taanna oqartussaaffik nunatsinniikkami taanna tigunikuugatsigu 92. Una taakkartornikuuara, pingaaruteqalaarpoq oqaluttuarisaanerput eqqartulaassallugu. Oqaatiginikuusara 1992-imi taanna peqqinnissaqarfik nunatsinniilerami. Taamani pitsanngorsarnikuunani tunniunneqarpoq. Tassa 1992-imili taava ilungersorluta taanna ingerlatsipparput nunatsinninngaanniit. Taamani takusinnaagatsigu, takunikuuara arlaleriit, tassami imatut akissuteqarnikuusut. Peqqinnissaqarfigaara taamani Danmarki, naluara kalaallisut qanoq oqassanerlunga, man brugte lige så meget per indbygger Danmarkimi, som man brugte per indbygger i Grønland. Tassami Danmarkimi aningaasat qanoq imatut annertutigisut per indbygger nunatsinnilu, tassa kalaallit akornanni, inuiaqatigiit akornanni per indbygger aningaasat atornikuusut assigiinnikuugaminngooq. Kisianni unaani iluamik immaqa eqqarsaatigineqanngitsoq Danmarki nunarpullu taamatut toqqaannaq naligiit qanoq sanilliutinneqarsinnaanngillat. Aamma eqqarsaatigisussavarput peqqinnissaqarfik Danmarkimiikkami suli tigunnginnitsinni. Ajortorujussuarmik pisoqarnikuuvoq, assersuutigiinnarlugu spiralskandale, assigiinngitsullu, kalaallit iluamik pineqarnikuunnginnamik. Taamaattumik sukkanerpaamik taakkua pillugit akisussaaffik imaluunniit oqartussaaffik taanna tigusariaqaratsigu, kisianni ajoraluartumik qanoq pitsanngorsarnikuunani tunniunneqarami nunatsinnut. Taamaattumik ilungersornikuusugut 1992-imi. Kisianni taama inuppassuit una qaqittaqattaaraat tassa Naleraq sooruna uagut Danmarki suleqatigingaripput. Tassami una pissutigalugu Danmarki iluanaarujoorput Arktisk stormagtitut, tassa rigsfællesskabet taasarlugu danskit kunngeqarfiat, ila nunarput kunngeqarfiit ataaniitillugu iluanaarutigivaat. Tassani aamma una iluamik paasisariaqarpugut, tamatta danskisut innuttaassuseqarpugut, danske statsborgere. Taavalu nunatsinni katsorsartissinnaanngitsut, Danmarkimi katsorsartittariaqartut, ukiut tamaasa uagut 250 millioner atortarpugut, tassa kvart milliard. Danmarkimi katsorsartittariaqaraanni, inuit maani najugaqartut. Aamma ersarissartariaqarpara, tassa kalaallit, danskit, inuit tamarmik nunatsinni najugaqartut. Taakkua Danmarkimi katsorsartittariaqaraanni uagut akilertarpagut. Tassa taakku 250 million ukiumut akilertarpagut. Taava takusinnaagatsigu peqqinnissaqarfik ilaa ilungersortorujussuusoq. Soorunalimi taava uagut qanoq politikkikkut suliaqartariaqarpugut. Tassa inuiaqatitta, kalaallit inuiaqatigiit tassa ilungersoramik peqqinnissaqarfimmut tunngatillugu. So, uagununa taamaattumik uanga Folketingimi sorsuutiginiariga taakkua 250 millionit Danmarkimi katsorsartittariaqaraanni, inuit nunatsinniittut Danmarki akilissavai. Tassa taanna anguniagara Folketingimi. Taamatut taamaalioraanni 250 million Danmarkimi akilerneqaruni. Taava taakku 250 million uagut atortussaagaluarisagut nunatsinni kaaviiaartissinnaavagut peqqinnissaqarfik piorsarlugu, peqqinnissaqarfik siuarsaanissaanut qanoq atorneqarsinnaasut. Una pingaaruteqarpoq una oqaatigissallugu Økonomisk Råd. Økonomisk Råd oqaatiginikuuaat nuna avannarliini massakkut standardeqarpoq peqqinnissaqarfik tungaatigut. Imatut oqarutta, nuna avannarliit, de nordiske lande, massakkut 100 procentimiipput. Taakkua nunarput taakkununnga sanilliutissagutsigu uagut 60 procentimiippugut. Taava uagut naligiilissagutta, nuna avannarliit naligeeqatigiussagutsigit, massakkut atortarparput cirka 1,5 milliarder peqqinnissaqarfimmut. Ukiut tamaasa taama annertutissamik aningaasanik atortarpugut. 100 procentimiissagutta, tassa nuna avannarliit naligeeqatigissagutsigit 2,1 milliard peqqinnissaqarfimmut taama annertutigisumik aningaasaqartussaagaluarpoq peqqinnissaqarfimmut. Tassa taava takusinnaavarput 600 million amigartoq. Uanga sorsuutiginiarpara, sulissutiginiarpara, 250 million ukua Danmark akilerunikkit. Uagut nunatsinni atorsinnaalissagutsigit isumaqarpoq taava 500 million tassa angoreeripput una qanillersuarlugu, qanoq sanarpunga, qanillillugu taanna anguniagassarput. Tassami ila 250 million atorsinnaalissagutsigit nunatsinni, aammalu tassa 250 atortussaagaluarigut taakkua sipaarlugit. Tassa taakkua katillugit 500 million naleqassagami. Taava una tupigusuutigilaaria, piffissaq kingullermik tusaasaqattaartigu Inuit Ataqatigiit Folketingimi ilaasortaatitaanni tassa qineqqusaarnermi avannaani una qaqikkakku, tassa una qineqqusaarutigaarput una sulissutiginiariga. Taassuma una tusaasaqattaartigu Inuit Ataqatigiinninngaanniit 3,2 milliard tassa angunikuuaat, naluara tassani tupinnarpaluppallaarpoq qanoq taanna taakku kisitsisit qanoq naatsorsorneqarsimagai, qanoq upperiuminaalaarpoq uannut. Kisianni una tupigusuutigaara, una uanga taagakku peqqinnissaqarfik tassa nunatsinni pingaaruteqarnerpaasut ilaat 250 million ukiumut Danmark akilissagaanni. Oqaatigigamiuk 250 millionit imaannaagooq nassaarineqarsinnaanngillat Danmarkimi. Taava uangaana tupigusuutigilaariga. Sooq 250 million taama ajornartigissava Danmarkimi akilissallugu 3,2 milliard angoreeruniuk ukiut sisamat. Naluara qanoq logikkia inississimanersoq, kisianni taanna apeqqusernartorujussuuvoq. Takusinnaavarput peqqinnissaqarfik pingaaruteqartorujussuuvoq, taanna eqqartorsuarparput, takusinnaagutsigu nunatsinni ila assersuutigiinnarlugu kræftertorpassuit inuppassuit kalaaleqatigut toqusarput ukiut tamaasa. Ukiut tamaasa kalaaleqatigut 200 missaani tassa kræftertarput. Amerlanerit toqusarput. Pissutigalugu tassami Danmark sanilliutikkutsigu Danmarkimi behandlingsgarantieqaramik. Taanna pissutigalugu isumaqarpoq kræftertut, Danmarkimi kræftertut siusinaartumik paasisarpaat kræftertartut. Tassami kræfti imaakkami ila kræfteqaruit piffissaq sivikitsumi imaluunniit tassami piffissami ajortikkiartuaartarami. Utaqqiullaaruit toqunissat avaqqunneqarsinnaanngingajassinnaagamik. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuusoq aamma qineqqusaarutigaarput, uanga Folketingimi tassa sulissutigissavara behandlingsgaranti inississallugu nunatsinni. Tassa sapaatip akunneri tallimat iluani nunatsinni katsorsartissinnaanngikkaanni Danmarkimut katsorsartittariaqassasut. Taamaaliorutta inuppassuit kalaaleqatigut kræftertut toqunissaa avaqqussinnaagaluarparput. Tassa una uterfigeqqissavara Danmarkimi danskisut innuttaassuseqarpugut, tassa pisinnaatitaaffeqarpugut. Taanna piinnarlugu aamma oqaluttuarisaaneq siammasinnerusumik ilaa isigilaarutsigu uannut pissusissamisoorpoq Danmark peqqinnissaqarfimmik tunngatillugu suleqatiginissaa. Punkt taanna paasinarpoq. Immaqa taava kommentarerpassuit ukua takulaarlugit. Takusinnaavara quleqartoq. Qaartuusisariaaseq. Qaangiiffinnginnermi 1800-lugit ukiullit eqqarsaatigalugit pineqaatissiisarnerit sivikillutillu sakkukippallaarneri qanoq isumaqarfigaanni. Ilami tulluutinnginnami meeraavoq inersimasutulli uppernarsaanermi periaaseqarfigineqarneri tulluutinnginnami. Immaqa uani tassa ilungersulaarami suli kalaallisut tassa pikkorissarama una iluamik paasinngilara, ernumagilaarpara akissallunga iluamik paasinngikkukku. Allamik ingerlaqqilaarpoq. Neriuppunga nukinnunga una piffissami allami qaqeqqissinnaagiga iluamik paasereerukku immaqa taava tulliani liveruma immaqa taava taanna akisinnaassavara. Nikulaarlugu. Ja. Kommentarit tassa atualaarpakka. Ilaatigut aamma allattoqartarami apeqquteqarnatik. Nikulaarlugu apeqqutit. Apeqqutissat. Ja. Ukua immaqa takuvillaalaartut. Springer dem lige over. Kubik Samuelsen aperivoq: Soormi uku danskit suliartortitat nakorsiaraangamik akiliineq ajortut? Naalagaaffeqatiginngikkatta. Naalagaaffeqatiginngikkatta sooq uagut akiliuteqartartugut? Tassagooq nunasiaataagatta. Tassami taannami assersuut una qaqitat uannut isumaqatigaakkit takussutissaavoq tassa qanoq nunasiaatitut suli pissutsinik assigiinngitsunik tassa ingerlanneqartugut. Pituffik pillugu qanoq nunatsinnut iluaqutaanerulernissaa sulissutigisinnaaviuk? Peter Miunge, tassa una Pituffik pillugu qanoq nunatsinnut iluaqutaanerulernissaa sulissutigisinnaaviuk? Immaqa taannami pingaaruteqartorujussuugami immaqa tassunga sangulaaruma. Uagut Naleqqamiit una Naleraq una sulissutiginikuuaa illersornissamut Amerikalu isumaqatigiissusiornissaat. Uanga Folketingimi una sulissutiginiarpara, soorlu Islandimi atorneqartoq assinga nunatsinni aamma atorneqassasoq. Islandimi una Iceland Coast Guard pigigamikku. Taava uagut aamma taanna anguniaratsigu uanga Folketingimi tassa taanna sulissutigissavara, Greenland Coast Guard tassa nunatsinni nakkutilliineq uagutsinnut aallaavigaluta taanna qanoq piviusunngortissallugu. Tassami Issittumut nakkutilliineq Greenland Coast Guard. Tassani pingaaruteqartorujussuuvoq, taanna qaqinneqaqattaarami aamma raatiukkut. Aamma immaqa paatsoorneqarpunga imaluunniit tusaasinnaagakku raatiumi KNR-ikkooratta. Tusagassiortoq soorlu paatsoorsimagaa. Taanna tusaannguatsiarpara aamma raatiumiikkatta kingorna tusarnaaqqikkakku, tassani immaqa paasilluarsimanngikkakku qanoq oqariartuutigineqarnersoq taanna tusagassiortoq. Kisianni una immaqa paatsoorneqartoq uanga Folketingimi tassa sulissutigissavara una Greenland Coast Guard nunatsinni nakkutilliineq uagut nammineq ingerlatissaneq tassami taanna massakkut oqartussaaffik Danmarkimiikkama ilaa illersornissaq. Aamma takusinnaavoq Danmarki USA-lu nunatsinnut illersornissamut isumaqatigiissuteqartut. Taanna 1950-imi pilersinnikuuvoq. Suli ullutsinni atuuppoq. Taava massakkut dansk forsvar nunatsinniikkamik, Arktisk Kommando nunatsinniipput. Tassani pingaaruteqartorujussuuvoq oqassalluni dansk forsvar sakkutuupput. Tamarmik sakkutuupput. Nunatsinnukaarunik maani sakkutuutut sulipput. Uagut Naleraq siulittaasuat naalakkersuisuugallarami naqissusernikuuaa demilitarisering, pingaaruteqartuusoq aamma koalitionsaftalemiikkami. Taava takulersinnaagatsigu una Arktisk Kapacitetspagt, demilitarisering nunatsinni, dansk forsvar ila taanna ingerlanniaramikku aamma nunatsinni kalaaleqatigut sakkutuunngornissaa qanoq ingerlatinniarlugu. Kisianni taanna unitsinneqarami, tassa Naleraq siulittaasuat naalakkersuisuugami taanna unitsippaa. Nunanut allanut naalakkersuisuugami. Taannalu eqqunngitsumik Demokraatinit una qaqinneqattaarpoq. Naleraq taamani taanna unitsinnikuuaa, tassagooq una beredskabsuddannelse massakkut ingerlanneqartoq unitsinniarsarinikuuaa. Taanna eqqunngilaq, ilumuunngilaq, oqaatigisinnaavara Naleraq siulittaasua taamani naalakkersuisuugami taannagu qulakkeeraa nunatsinni taanna beredskabsuddannelse aallartinneqassasoq. Tassami beredskabsuddannelse kalaaleqatigut tassunga ilinniarunik sakkutuunngorneq ajorami. Uani pingaaruteqalaarpoq. Ja, så. This Greenland Coast Guard. Una imatut taasarpaat defensiv. Tassa illersuisut kisianni sorsunneq ajortut. Danmark, dansk forsvar. Sakkutuut. Tassa imatut taasarpaat offensiv. Sorsuttoqaleruni. Tassa taakkua sakkutuut sorsussapput. Tassanilu pingaaruteqartorujussuuvoq una oqaatigissallugu. Uagut Greenland Coast Guard anguniarparput aamma beredskabsuddannelse, tassa Naleraq suliarinikuuaa anguniarlugu. Beredskab, brandslukning, nunatsinni nakkutilliineq assigiinngitsullu una ilinniarneq beredskabsuddannelse tassunga tunngagamik. Taanna takorloorutsigu nunatsinni sakkutooqarnata kisianni kalaaleqatigut inuusuttorpassuit tassa piumasut ilinniarsinnaasut beredskabsuddannelsemi immaqa naluara qanoq sivisusartiginersoq kisianni taanna naammassereeraanni aamma ingerlaqqissinnaapput. Soorlu pilotinngorlutik, kaptajninngorlutik, assigiinngitsullu videreuddannelse. Massakkut takusinnaagatsigu kisianni danskit sakkutuui tassa ingerlattarpaat ukua civile opgaver. Danskit sakkutuui, Arktisk Kommando, Dansk Forsvar, 90 % suliai civil opgaveiupput. Sooq kalaaleqatigut ukua civil opgaveugunik, sooq kalaaleqatigut taakku tassunga atorneqarsinnaanngillat. Sooq taanna suliarineqarnikuunngila. Tassa taamaattumillu Naleraq siulittaasuat una sulissutiginikuuaa, massakkut beredskabsuddannelse ingerlanneqarpoq. Tassa Naleraq suliai naalakkersuisuugallarami. Kisianni massakkut una siunertaa qanoq isigineqanngikkuni, tassa una anguniarneqanngikkuni, taava suli uaniiginnassagami. Tassami massakkut ila Dansk Forsvar una ingerlatippaa. Taava naammassigaanni sumut atorneqassappat. Pingaaruteqartorujussuuvoq una pilersitissallugu siunertaagami Nunatsinni uagut kalaaleqatigut nammineq taakkua civil opgavit Dansk Forsvar massakkut isumagigaat. Kalaaleqatigut taakkua isumagisinnaassagaat siunissami. Takorloorsiuk kalaaleqaterpassuagut inuusuttorpassuit immaqa akademiskimik, qanoq, suliaqarusunngitsut inuttut assigiinngikkattami kisianni pikkorissuseqarsinnaasut makkununnga taakkua atorluartussaagaluarpagut. Suliffeqarfiit tassa amerlatissinnaagaluarput nunatsinni. Elektrikeritut, pilotitut, kaptajnitut, tassa assigiinngitsut ukua qanoq, ilinniarneq assigiinngitsorpassuit nunatsinni aallartinneqartussaagaluarput. Uanga taanna Folketingimi tassa sulissutiginiariga. Una takulaarlugu uani allattoqalaarami. Aana Pilutaq Lennart. Pilutaq aperivoq kisianni danskisut aperivoq: Forsvarsaftalen mellem Danmark og USA fra 1951, skal den ændres? Hvis ja, hvad? Hvis nej, hvorfor ikke? Tassa ersarissamik oqarsinnaavunga. Uagut sulissutigissavarput, tassa taanna una forsvarsaftale, nunarput USA-lu illersornissamut isumaqatigiissusiussasut. Danmarki akuutinnagu. Tassami una pingaaruteqarami eqqaamassallugu naalagaaffinngornissarput tassa anguniarparput. Naalagaaffinngorutta illersornissamut isumaqatigiissuteqartariaqarpugut, tassami uagut nammineq sakkutooqannginnatta, tassa sakkutuussanngilagut. Uterfigeqqissinnaavara una Islandimi, Iceland Coast Guard. Taakkua sakkutooqanngillat, militæreqanngillat, taakkumi aamma USA-lu isumaqatigiissusiornikuugamik. Illersornissamut isumaqatigiissuteqarput. Taava Islandimi kystvagteqarlutik sorsunnik aallartissaguni Islandimi sorsuttoqassappat ingerlaannaq USA-mi nalunaarfigissavaat tassa saassutsittut, Ruslandimi saassutsikkuni imaluunniit Kinaminngaanniit kikkulluunniit saassukkaluarunikkit USA illersortussaavaat. Assigeqqissaartumik uagut isumaqatigiissusiorusuppugut USA. Taamaattumik una uterfigeqattaariga pingaaruteqarami ila imatut paasissallugu. Uagut nammineq sakkutooqarutta Rusland saassukkunitigut, imaluunniit Kina saassukkunitigut imminut illersorsinnaanngilagut. 56.000-iinnaavugut, takusinnaavarput Danmarki 5 millioniugaluarlutik, aamma taakku saassunneqaruni imminut illersorsinnaanngillat, taamaattumik taakkua aamma USA-lu isumaqatigiissuteqartut saassutsissagunik USA illersussavaat. Tassa una 1951-iminngaanniit isumaqatigiissut taamani nunasiaataanitsinni pilersinneqarami. Nunasiaataanitsinni Danmarki USA-lu isumaqatigiissusiorput illersornissamut. Taamaattunut ajornakusuulaartut taanna suli ingerlanneqarami. Taamaattuminut aamma uagut una anguniaripput kystvagteqassalluta USA-lu nammineq illersornissamut isumaqatigiissusiussalluta. Pilutaq Lennart, neriuppunga una kalaallisut nassuiarakku naammattoq ajunngitsorlu, halv time qaangiuppat qulingiluat qallunaatut aamma una live-ilaassaanga, tassani immaqa nalugigaanni qallunaatut aperinerlutik kalaallisut paasisinnaanngitsut imaluunniit qallunaatuussaguma tassani live-ileruma aamma akisinnaavara. Aamma Usi uani aperisoqarami, Qivinnguaq, Ovinnguaq Berthelsen, politiet ny småbåd, hvad kender du den båd? Uanga umiatsiaq ekspertiiffiginngilakka kisianni una politiit taagakku. Immaqa aamma una eqqaalaarlugu uku. Nunatsinni qimussertut nunarsuarmi pikkorinnerpaaq qimussernermut tassa Peroriartorlutik qimusserneq tassa pikkoriffigisarpaat qanoq, qimussertuaannarami ila meeraallutillu. Ullutsinni massakkut takusinnaavarput Dansk Forsvar Arktisk Kommando, Danmarkiminngaanniit nunatsinnukaatillugu, nalunngilara Danmarkimi aamma sungiusartartut, kisianni soorunalimi en til en sanilliutissinnaannginnamik Danmarkimi sungiusarluni, taava nunatsinni ila apummik ingerlallugit, qanoq, sila allaanerujussuulluni tamakku assigiinngitsullu. Kisianni sooruna, una apeqqut pingaaruteqartorusoq, sooruna kalaaleqatigut atorneqanngitsut soorlu Siriuspatrulje. Soorlu taakkua ingerlassinnaanngikkaat. Uagunut tamakkua allanngortinniarigut, kalaaleqatigut atorneqarsinnaassagamik tamakkununnga. Massakkut aatsaat qanoq, sakkutuunngorlutik angusinnaagakku. Aamma pingaaruteqarpoq una uterfigeqqissaaq una politi eqqaagakku. Massakkut Tunumi Siriuspatrulje politibetjentitut aamma atorneqarput. Taava uagut Greenland Coast Guards ataani suliffeqarfiit taavakka assigiinngitsut aamma politi tassani ataaniissinnaagaluarput. Taava nunatsinni uagut nammineq politeeqarsinnaagaluarpugut tassa taanna ataani. Danmark massakkut ila politi taanna oqartussaaffik tigummigamikku. Ajornartorsiutaavoq aamma takusinnaavarput eqqartorneqarsuataartoq lige løn for statsansatte, tassa politiit anstaltimiittullu assigiinngitsut. Naligiinngitsumik akissarsisaramik Danmark sanilliutissagaanni. Taanna kanngusunnartorujussuuvoq, fødestedskriterium ila eqqaanartorujussuugami suli ingerlanneqartoq. Soorunami taanna aamma Folketingimi sulissutigissavara tassa allannguissallugu. Tassami takusinnaagatsigu ila IA Folketingimi ilaasortaatitaa ukiut arfineq-pingasut suliarinikuuaa, suliluunniit angunikuunngilara lige grundløn. Kisianni ukiut pingasut puljeminngaanniit tassa inissinnikuuvoq politi allallu statsansat nunatsinniittut akissarsiaat qaffassallugu ukiut pingasuunnut. Suli qulakkeerneqanngilaq grundlønnertaat. Taava ukiut arfineq-pingasut taanna suliarisimaguniuk. Så immaqa qanoq, forhandlingsevne, qanoq, pitsaavallaarsimanngillat. Isumaqarippunga tassa nukinnik nutaanik periarfissiisariaqartugut. Uanga taanna anguniarpara takusinnaagakku Inuit Ataqatigiit Folketingimi ilaasortaatitaat amigaateqartorujussuusut paasissutissamik, qanoq, tunngatillugu. Immaqa tassani immaqa allamik ingerlaqqilaartuuguma. Kinaassuseq. Tassami piffissaq kingullermik tusaasaqattaaratsigu Inuit Ataqatigiit Folketingiminngaanniit una, qanoq, isornartorsiuisoq misigisimagami kalaallitut, qanoq, kalaallitut isigineqarnani. Kisianni uanga una eqqaassutigilaassavara, avannaani qineqqusaaratta taanna qaqinneqarami oqaatsit pillugit. Tassami Aasianni apeqquteqartoqarami kalaallisut aperisoq nutserisoqarnanilu. Taava Inuit Ataqatigiit Folketingimi ilaasortaatitaat qallunaatut akisimagami, tassa qallunaatut oqalukkami qineqqusaarneq ingerlanermut. Taava akigami paasisimanngilaa, taanna apeqquteqartoq paasinngilaa qanoq akinersoq. Ajornartorsiutaagamimmi qineqqusaarneq ingerlanermut nunatsinni nutserisoqanngippat tassami qallunaat oqalussuunik. Tamatta oqartussaaneq avaqqunneqarpoq tassuuna. Taanna pissutigalugu ajuallakkami oqarluni ila, aliasuttutut misigisoq aamma, tassami ajuusaarami misigaluni kalaallitut isigineqarnani. Kisianni taanna qaqinneqanngivippoq. Ajornartorsiutaalaagamimi aamma taanna inuttaa tassunga sangutillugu uagut politikkiuneq samminiaripput. Kisianni naatsunnguamik oqaatigaara, uagut ila ILO 169 taakkartoqattaaratsigu nunap inoqqaaviisa pisinnaatitaaffik pillugit inatsisit. Tassani ersarissumik allaqqavoq kalaallit tassa nunasiaataanerup ingerlanerani naqisimaneqarnikkut tassa inuit kalaallit. Taakku kinguaavi tassa kalaaliupput. Taava tassani ersarissorujussuarmik taanna oqaatigineqaruni tassa Inuit Ataqatigiit Folketingimi aasertaatitaa aamma kalaaliuvoq. Taanna apeqquserneqarsinnaanngilaq ersarissumik allaqqammat inatsisimmi. Taanna aamma taakkartorniaripput nunatsinni amerlaqimmata ilaa kalaallisut oqalussinnaanngitsut. Kinaassuseq eqqartoraangatsigu, inuppassuit eqqarsartarami spektereqarpoq. Tassami kina kalaaliunerua. Tassunga sangutittaramikkit kisianni una spekter taamaattoqanngilaq. Tassami nunasiaataanerup ingerlanerani inuppassuit naqisimaneqarnikuusut. Taakku kinguaavi uaniittut tamatta kalaaliuvugut. Eqqartunngilarput kina kalaaliunerusoq. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq naqissusissallugu. Kisianni tassa takusinnaavarput Inuit Ataqatigiit una kinaassuseq taanna apeqqut kinaassuserput illersornissaa avaqqunniarsarigaat. Tassa takuarput partiit anginerusut kinaassuserput illersornianngilaat. ILO 169 tassa. ILO 169 tassa inatsit taakku avaqqunneqarput nunatsinni aamma Danmarkimi. Taamaattumik uagut qineqqusaarutigipput inunnut ima inuit allattorsimaffiat pilersinneqarnissaa. Uani aamma pingaaruteqartorujussuuvoq taassallugu una allattorsimaffik pilersikkutsigu pisinnaatitaaffiup nunap inoqqaavisutut qulakkeersinnaavugut. Massakkut takusinnaannginnatsigu kikkut kalaaliunersut tassa nunap inoqqaavi. CPR-ikkut takuneqarsinnaagaluarpoq kisianni registrerneqanngilaq, tassa allattorneqanngilaq. Taamaattumik una takusinnaavarput soorlu assersuutigalugu Danmarkimi meeqqat arsaarinnissutigineqartartut nunap inoqqaavisutut pisinnaatitaaffigut qulakkeerneqarnikuunngilaq imaluunniit naqissuserneqarnikuunngimmat. Uanga Folketingimi taanna sulissutigissavara Danmarkimi inunnut inuit allattorsimaffiat imaluunniit nalunaarsuiffik pilersinneqarnissaa. Ilisimatut ersarissumik oqaatiginikuuaat. Ukua kalaallit meerartaasa arsaarinnissutigineqartarnerat, tassami arsaarinnissutigineqartarput pissutigalugu nalilersuinermi immersugassat danskit inuusaasiannut naleqqussakkat atorneqartarmata. Uanga Folketingimi sulissutigissavara danskit pisortat oqartussat tassa una ILO 169 aallaavigalugu pisussaatitaanerat kalaallit ilaqutariit illersorneqarnissaa nutserisunillu ikiorserneqarnissaa qulakkiissallugu. Taava massakkut taama ingerlanneqannginnami. Tassani aamma pingaaruteqalaarpoq una eqqartulaassallugu, Siumuminngaanniit siunnersuuteqartoqarami imatut taasarpaat inuiannut ikinnerussutillit, tassa nationalt mindretal taanna anguniaraat. Kisianni ajornakusuulaarpoq pissutigalugu suli kinaassuserput inissinneqarnikuunngikkuni takusinnaanngilarput kikkut illersussanerlugit. Imatut paasillugu immaqa Tassami ila massakkut una malillugu. Una inoqqaavi. Una inatsisaavoq. Pisinnaatitaaffeqareerpugut. Taava Siumumi una siunnersuut nationalt mindretal. Taamani nationalt mindretal konvention Danmarkimi atuutilermat ersarissumik oqaasiginikuuaat Danmarkimi. Tyskit mindretalimik tassa Sønderjyllandimiittut taakkununnga, taakku aallaavigalugit imaluunniit taakkununnga una atorneqassasoq. Tassa qanoq taasarpaat. Una tyskinut atuutilersornikuuvoq tyskit pillugit. Ersarissumik aamma allannikuuaat, kalaallinut savalimmiunullu atuutilernavianngilaq. Taava takusinnaavarput aamma kinaassuserput qulakkeerneqarsimanngikkuni, naqissuserneqarsimanngikkuni, taava qanoq utimooqqissaa, qanoq oqassanerpunga, tassami kikkuuppa taava ukua nationalt mindretal. Nationalt mindretal, qanoq. Massakkut Danmarkimiittut kalaallitut taasartakkagut affai kalaaliunngillat, imaluunniit nunap inoqqaaviunngillat. Pingaaruteqalaarpoq una iluamik paasissallugu. Takuneqarsinnaavoq i Grønlands Statistik aamma Danmarks Statistik allaqqavoq. Ukua 16.000 missaani taasarpaat kalaallit Danmarkimiittut 16.000 akornanni. 16.000 missaani. Kisianni definitionertaa qivialaarutsigu allaqqavoq statistikkimi. Tassa kalaallinngooq definitionertaa una taanna atugaat. Nunatsinni inunngornikkut. Kisianni danskit marluk, angajoqqaat tamarmik danskiusut, nunatsinnuuttut, nunatsinni meerartaarunik, immaqa ukiut marluk, ukiut pingasut maanna najugaqarlutik Danmarkimi uteqqikkunik. Taanna meeraq uani kisitsisimik ilaavoq, statistikkimi ilaavoq. Isumaqanngilaq kalaaliusoq. Tassami kalaaleq taanna oqaaseq imatut paasissagutsigu nunap inoqqaavi. Uanimi takusinnaagutsigu ILO 169 aallaavigalugu kalaaliuvugut inuit, tassa nunap inoqqaavi, pisinnaatitaaffeqarpugut, pissutigalugu, tassa nunasiaataasimanagu ingerlanerani kinguaaviugatta. Massakkut taanna kinaassuserput naqissuserneqannginnami, taanna pissutigalugu massakkut uku affai missaani, 8000 missaani, danskiupput, Danmarkimiittut kisianni kalaallitut, qanoq, systemimik allaqqasut, imaluunniit kisinneqartut, kalaaliusut. Neriuppunga taanna paasinartoq. Kisianni makkunani pissutigalugit, qanoq, Kinaassuseq naqissuserneqarnissaa taamaattumik taama pingaartigisoq. Taava aamma tassa una uterfigeqqissinnaavarput. Kinaassuserput naqissuserneqanngikkuni una tassami iluaqutaanavianngilaq. Pisinnaatitaaffii uaneereerput taanna inissinnikuuvoq. Taakkununnga atortussaagigut. Uanga suliffikora Institut for Menneskerettigheder. Inuit Pisinnaatitaaffii Instituttia Danmarkimi. Ersarissorujussuarmik oqaatiginikuuaat ukua kalaallit meerartaasa arsaarinnissutigineqartarnerat avaqqunneqarsinnaavoq una, aamma uani takutilaartuus. Tassa unaavoq bekendtgørelse af ILO-konvention nummer 169. Tassa ILO 169 aammalu United Nations Declaration on the Rights of Indigenous Peoples. Taakku Institut for Menneskerettigheder ersarissummik oqaatiginikuuaat uku sakkussagut pisinnaatitaaffii uani eqqartorneqaramik Danmarkimi atuutilersinnikuusut. Taakku atorlugit kalaallit meerartaasa arsaarinnissutigineqartarnerat avaqqussinnaavagut. Kisianni kinaassuserput naqissuserneqartariaqarpoq. Uagut Naleraq kisiartaalluni kinaassuserput illersorusuppaa. Partiit allat naamik. Piffissami kingullermi taanna takunikuuarput ersarittorujussuuvoq. Immaqa apeqquteqartuni sangulaaruma. Malinnaasorpassuit. Nunatsinnut akiliisinnaalernissaa sulissutiginniarpit Pituffik. Tassami una eqqartulaarpara illersornissamut tunngatillugu, uagut USA-lu isumaqatigiissusiorutta. Soorunalimi Pituffik ingerlanneqarsinnaavoq soorlu SS Nordamerikami takusinnaagatsigu. Nunap inoqqaavi kinaassusertik qulakkeerneqarnikuugami aamma naqissuserneqarnikuugami. Taakkua atorluarneqarput tassa illersornissamut civil opgave ingerlanneqarput nunap inoqqaavinnaani. Assigiinnartumik uagut Danmark akuutinnagu illersornissamut isumaqatigiissusiortussaagaluarpugut USA-lu. Taava kalaaleqatigut uagut kalaallit ukua civil opgave ingerlallugit. Assigiinnerpaaq, qanoq, Pituffimmi ukua isumaqatigiissutit kalaallit atorneqarsinnaappata atorneqassapput. Massakkut takusinnaavarput ila una servicekontrakt ingerlanneqarpoq. Imatut taasarpaat Grønlands Dansk Selskab. Kisianni kisimi 30 procent uagut pigaarput. Kinaassuserput naqissuserneqarnikuunnginnami. Immaqa taama naatsunnguamik taanna oqaatigiinnarsinnaavara. Jens Ostermann allappoq: Sakkutoorfik Nuummiittoq nuuttariaqanngila immaqaluunniit utertillugu. Isumaqatigiissutini allaqqammat illoqarfimmiittoqassanngitsoq sakkutooqarfimmi. Tassami una eqqartulaareerpara ila demilitarisering. Una qiviaraanni googlersinnaavarsi allaqqavoq nunap inoqqaavi nunaanni demilitarization tassa qanoq naluara qanoq kalaallisut taassanerlugu kisianni sakkutuut, sakkutooqarfiit siuarsarneqartussaanngillat. Tassami uagut pisinnaatitaaffigigatsigu nunarput qanoq, sakkutooqannginnissaa imaluunniit nalulerpara qanoq kalaallisut oqaatigissanerlugu kisianni neriuppunga paasinartoq. Immaqa taanna naatsunnguamik. Immaqa imatut oqarsinnaapput annikillissallugit. Tassa sakkutooqarnermut annikillisaaneq. Annikillisaallugu. Neriuppunga taanna paasinartoq. Sorsunneqalissappat illersorneqassanerluta Danmarkimi. Tassa taanna aallartikkama taanna taalaarpara. Danmarki USA-lu isumaqatigiissuteqarput Danmark saassutissagunik USA illersortussaavaat. Assigiinnartumik nunarput sorsunneq maani tikissaguni imaluunniit uagut saassutsissagutta USA illersortussaavaatigut. Danmarki USA-lu taanna isumaqatigiissutimik qanoq allaqqagami. Taamaattumik uanga sulissutiginiariga nunarput USA-lu Danmarki akuutinnagu illersornissamut isumaqatigiissusiussasut. Ja. Immaqa ukorsi taamaaleriikatakkami erniinnaq qallunaatut livernikuunnginnama, pilersaarusiornikuuvunga, qujangiluaqeqqa. Qallunaatut una livelaarnissara. Apeqqutit tamarmik immaqa angusimanngilakka kisianni tulliani ukua tamarmik kommentarit ujartulaarlugit apeqqutinik peqarnersoq. Taava tulliani liveleruma akissuteqarfiginiarsarissavakka. Unnuk qujanarujussuaq, piffissaq sukkangaarami, neriuppunga una nuannarigassiuk livelaartunga suli qanoq, suli sungiutigisussaagakku kisimiillunga livernissaq. Qujavungalu tassa malinnaagassi. Ajunngitsuusi. Takuss.